Hai guys, jangan lupa subscribe, like, and share. Yuk yuk, angkung saya bye. Jangan lupa itu, saya terlupa sudah membeli. Gembira dapat masuk tempat kandang lembu lagi, tapi kena Dan naik pun putung orang. Nah, barisan putung kan. Sama-sama. lembu. Laki bat. Tuh, nah tukang anu gitu. Tuh nah. Tuh. Tuh lihat tuh. Kami juga lah. Itu sajalah secakap. Oke, kami sudah masuk di Desa Ketol dan sudah bayar tiket. Tiket masuk Rp5 untuk dewasa dan untuk student pula Rp4. Dia beza Rp1 sudah lah. Tapi kira ke Baloi juga lah sebab kami mau menggambar view yang ada Gunung Kinabalu. Dulu kami selalu datang sini pun tidak juga nampak gunung. Jadi kira hari ini ada bersuara sedikit lah. Jadi walaupun Gunung Kinabalu ada tutup-tutup sedikit sudah, tapi masih juga nampak lah dia punya view. Kami di Desa Ketol sudah, tapi gunung mah tutup sudah itu. Ya tuh ada kereta putih pakai duluan. Tuh, awan tutup sudah tuh gunung. Tuh lah, atas. Training dulu jalan-jalan. Berakatkan diri dulu lah. Jalan-jalan sebelum itu. Tuh lembu. So dia kan apa langsung sudah naik. Jalan dulu pising lembu. Mungkin Kinabalu pun mata tutup sudah. Tuh nak kota. Tuh, gini. Bah, masuk situ. Lah. Saya pun gambar jurang lah. Tapi di fokus video orang nih, kurang ajar. Seperti itu lembu kan, lembu. Nih nasi jencen. Belum mau selfie dikira kamu. Ini sebelah. Tinggal kalian sibuk ya gambar-gambar saya nih. Cuman gambar. Habis tidak nampak batu padat. Tidak nampak. Kesertakan gitu. Kita jalan-jalan. Ini nampak kan di sana. Tuh na jurang dua. Alah kepelangkul tuh nampak kok. Sing. Oh, yang kasih pergi bawah buat apa? Gimana? Begini lah. Waduh. Tuh na jurang dua. Kita jalan, pergi masuk dalam. Tapi mana sih? Tahu pergi mana? Jumlah masuk dalam. Woi, pindik. Kita masuk dalam. Kasih mati dulu aja pak. Ay na, ini nanti pulang terekam nih. Orang mau bukan suka-suka. Oke, bukan. Macam mana mau kasih sabalai nih? Suka-suka harimu yang terbalik. Kita akan pergi. Kita pergi tempat strawberry. Sudah takan. Belum lagi pergi strawberry. Nanti Masih di Desa Ketol. Nanti kita pergi strawberry lah. Tuh najurang dari bawah. Kami 3. Dan kau banyak biang-biang gini. Dia cantik tuh kau punya video nanti. Kau nyanyi dulu. Bukan Original suka. Sabahan. Saya ini original Sabahan. Mantap kampung happy. Oh, tinggal ini bu. Kita ada satu lagu kepada Ada saingan sudah saya vlogging. Saya bersama Tomatik. No,
Kita berada di anti tempat. Sini. Fotograf. Fotograf. Apa itu? Macam mana tuh? Mata gitu. Jadi begitu masih itu sini. Ini gambar. Ini dia. Nah, sekarang kita action bersantai. Kita bersantai dulu lah. Kejap saja. Santai dulu, kejap. Terima lagu dulu lah. Kita terima lagu dulu. Action dulu kan? Bergaya. Wah, gaya di rangkel. Ini dia. Janganlah kasih dekat, kasih jauh lah baru nampak. Waduh. Oh, sedekat lubang hidung saya tuh. Produk sendiri ya? Produk sendiri? Oh, just sana lah. Ambil hamba aja, oke. Mel. Mel. Apa, limpas ya depan? Tidak masalah. Limpas ya? Bukan limpas. Limpas. Santai dulu lah. Oh, tusuk. Babi kan apa? Yes, sedap. Dapat ini patung bilangan saya ini anu gambar saya, tapi ini bukan gambar saya. Hah? Kembar kau? Bukan. Cuma comel. Comel. Comel lembu. Kau bilang tadi kau punya kembar. Anti yang cekap di luar.